Taihoa ake nei ka whakawhiti atu tātou ki wā tātou kaikawe korero puta noa i te motu. Engari tuatahi e te iwi i te nuinga o ngā tau ka muia te marae o te tī e te tini me te mano. Engari i tēnei tau kei te kati ngā kēti ki taua marae. Nā, kei te piriti e tata ana ki te marae o te tī a Hārata Brown e tū ana i tēnei wā nei, nō reira Hārata homai ngā kōrero o te wā. Scotty, kapakapa tonu ana ko te haki o te whakaminenga ki te tī Waitangi marae. He tohu tēnā nē, kei reira tonu te tangata, engari kē ko te rerekētanga torutoru noa iho te hunga o reira. Ko ngā tūtai o te marae o te tī Waitangi e tū mataara ana. Ko te rerekētanga o tēnei tau, te korenga o te iwi Māori i takatakahi i tā tātou whenua, i kauiwa o ā tātou wai, me te kite anō i te hari i te koa o te iwi Māori nui tonu ki runga i tā tātou whenua. Noho ki te kāinga, kaua haere mai ki Waitangi, koira te kōrero nui. Kei waho kē tēnei pūkōrero tā te mea kua kapi tana whare tupuna, te Tiriti o Waitangi, i tēnei tau. Ko te whare tupuna ko Kapinga. Te tau rangatira ko Kapinga, te whare kai e tūwhera ana. Tērā te wāhanga ki te manaaki. Hātia kua whakakorengia mātou i tā mātātou kaupapa, kona tonu, ā, tokoiti nei i takatakahi ki runga i te whenua. Nā te tutūnga o te puehu i te wā o te mate urutā, hei tā te māngai o te marae nei i pēnei ai. Kona tonu a Taringa Pīsai, a whakaaro pakeke kia tae tonu mai ki runga i te kaupapa, te whenua. Whakanuia i te kaupapa i roto i tō marae, i roto i tō ake hapū. Āe marika he mahi nui hei tiaki tonu i tēnei te papa, kua tata ki te 200 tau mai te wā i roaka mai te whakaputanga e tū nei hei whenua whakahuihui. Nā, ahakoa e kapi ana te marae, kei konei tonu ngā waka taua neha e kite mai ana koutou i ētahi i tēnei wā tonu. Engari, ko tā ngā tira waka i tēnei wā he noho wehe ā-miru nei tā te mea, ka tū ko ētahi kaupapa hura, whakairo hou, hura, waka hou ki tēnei rohe o Te Peowhairangi whānui. Scotty. Mihi atu ana ki a koe e te tuahine Harata i ēnā kōrero, Harata Brown e te iwi kei waho i te marae o Te Tī.